Kasinjo kinong sincharsion jong kisantri kisnon jong kamalai constituency haka jingsun ralang MDC yuba table patau haka si baar kakat khandai tarik ki ale bane kendu yuba president tensong usimbun menteri rangba kajela uba batru ya katanat PWD ban pen kemau biang halor kasurak kabalas niubha nado maulai mautawar hado mausat khanam uba table patau haba crunch kilat pathai kubau raitu bana kalyang ba president ulak kular ban penrungno ya kane kasurak haka skim PGMSY Paaspa kilometer shen ansa pentre kamno ya kane kasurak kane kasinjo ka kentop ya kasnong mausil khnam omrinja nong koleu omprau ban madan mokar edin gajing ujingman kini ki sinjuk mas syasnong jing sandlik snong bahap na motor serum ni dok snong manon kar omrenja ompro nong kolo mose khnam ya kabana kalian di dalam semesti ni waktu kesurok kabanadu na motor serum hadu apa mos khnam kala kta bhai kali kawan no sotur no pating sok asni palat ya kaba menakani nakaliang jongi nakaliang juga ngelawan berkerpar kan ini kita dalam senang ibadah repair mulum na di situ pat hak kendiat ke repair ladon tambah ngilapet pat bag tu ke stretch 4 kilometer tak lah tak apa ya ka let kawan sekali ke cekak ke balik po airport mencuak ke VIP road entah kela atau koi perkom ke bolora ke cekta ya let kawan jadi no susu kita pat nakaliang jadi ni ki senjuk susah senang ni san senang hak tu kesini berkelelum meeting ni lerai ban wani kendu yo deputy chief minister ban request i na kamanta ban pet no kom ban kami ban pembahai suro ang katan mne ta kataru nomor bakati ka kisan snong ki hap spo ka iskasel na kalian sini la karparu bawat ya ka jing yat ka lain jo ka light mo nomor setiru ki tikho jge ba bedi baka light teng kan lip sri boy kan lip lang sini kitan tengi ongi minister in charge power ba Igini bahap po iskasel sin bahap iskasel sekarang bukan suka karena kom kerja terekam kapag pelong ya ka isang tahap ya pe yurti. Cakap iba jumpulan bapio ni buat persatuan kerja beli kecing Jawa. Ni sultanan penong bawa deputy chief minister mengitip di berusip kia bahai kena nong cing ep kena ngelam senong bat mengikum nong bikman bagiwan personal ilah sim kia kini ada bawa ba nilai akan pelan persang berum mentah ketika fistri ketika 4 kilometer ketika cingye kini ki sansenang bang community bahkan kan longshen bagi saya penbahan atau keserok kanang bagi pajba kini penan kam Malaysia airport mata ketika cekak pesuk ha maka play iya sarum ta ka cikapnya hakalit kawan telada kita kini ki lenti bypass di bala ban lat ya main road ban Malaysia airport ketika lenti kan wara kan ciksuk ka let kawan kesuksesan ni baka PWD dak jing tristom di sapestun ru maka dan kesurok kepada du mos khnam hadu merja ladap ya ka PMG swai ka ba lalok sya ka ciksuk khrau ting community baka ni ka stretch ka ba 10 kilometer no du na lumusing hadu po mos khnam ini open peruk no di phase 3 kan long ka jing kerku ya ka snong bat ya kalit kawan jing dong snong ki ba be ban be flight na po umro airport la suk bar ka ni kalenti ka pa nakalan mulai ka Kuma kat nang dia kan hari jod ke pak ke satu lebih no. Pi ka ngatrai dampakla ka apoy de po asya yeng na sim na do tam na kata na do na po madan mokhar hadu po nongkolo ini senjuk san sinong kinong sosong labun bat kana mi snam kibru kinang ya snai yang sepuk thanyu ka nakio or kuma pitip ik malai constituency kiri ko he dekat kebala na kaliang kinang lam sinong i bak sim kia ba tega rekat bangau nomi khamat pat giwan ban pensong ikloi banwan mentre namta ka phak met joka malai constituency ka jisni jo dik surok nakapos kapor kalong ta telai kum bakalong mata kala nakham sni susu te kum bakalong mata ki dik jing kala ki ba ki song sinong kala wara ki sistem ke khara te den mar kata halo jo dik jing sisya te nakaliang jo ki senjuk dik sandor bar sinong daga we ki jing mot ngila sim ya ketika rai banwan ya kendo ya deputy chief minister pengkat baru MDC jongi pak bibor banyak pensengau ya ketika jing dan rai ketika jing anda ha bangila yami mentan ko ngila kendo tamra ke jongi tingi sengau gala wan sya barra sya ya kata jing kermen kepada batai ba lakum do bahkan ke surok ke urlong no dan baju ke PMJ scheme tingi ru apdeng jong jingwan ke jongi banyak kendo dak mensim ke bar don hapting jo ke jing su artatian tele sim ta kasi kala long si sia ke jing ku ke ba nang ni kan ngin ya thu ki sidong ki tha
pagakam kala nang yai te kata ka dega kabangi siam jike bar kabangi ni kendu hak dengan por nak bertanya di teaching staff